Malä ma gɔaa ɛlɔ̱ŋ, cä kɔn diaal ner kɛ ciöt Gua̱n kɛ Gat kɛ Yiëë Kuɔth in gɔaa rɛl rɔ. Canɛ luny jɔk kɛ Sabbath School. Te kɔn kɛ lesson in 12diɛn. Lesson 12, ɛn dee nɛ liak luɔc Kuoth Nhial. Kɛ ɣöö ci Sabbath quarter mɛ cɛ thia̱k kɛ thuɔ̱k, ɛn nɛ diɛ wä, canɛ liɛŋ a gɔaa ɛlɔ̱ŋ kɛ ruac go̱o̱kä min ca ŋi̱i̱n kɔn kɛ jɛn quarter mɛ. I think by the end of next week, bɛ tekɛ symbol ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ ti canɛ understand rɛy ruacni Kuɔth. Ɛnɔnɔ kɛ juɔk ɛ wäk canɛ ruac kɛ history kuaar da̱ŋ rɛw ti ci kɔn ŋi̱eec ɛlɔ̱ŋ, kɛ kui̱ ni̱n tin jak tin te kɔn thi̱n ti, kɛ ni̱n tin jak ti wä kɔn thi̱n ti. Canɛ history of Ruth, canɛ jɛ liŋ. Canɛ history of Esther, canɛ jɛ liŋ. Ɛn ɣöö history of Ruth, ɛn ɣöö nyam mi cɔal kɛ Ruth kiɛ ciek mi cɛ liŋ rɛy ruac Kuɔth la nyoth ni luaak Kuɔth. Then Boaz la cɔ nyal cɛ jɔɔc la Jesus kɛ jɛn gua̱a̱th ɛ canɛ liŋ kɛ jɛ. We also see the same story bä ca wä narrated ɛ gɔaa kä book Esther. Ɛnɔnɔ. Ɛn walɛ ŋot kɔn kä history ni. Kɛ lɛŋ, kɛ kui̱ nɛɛni te ci wä te nyuth kɔn min bi tuɔɔk kɛ kui̱ ni̱ni tin bi ben. Diɛ wä mɛ tekɛ mi ci wi̱cdan bäl ɛlɔ̱ŋ rɛy ŋi̱i̱c kɛnɛ mɛ ɛ ɣöö lesson ɛmɛ go̱rɛ pä luaac piny mi di̱i̱t. Kɛ ɣöö ɛn tämɛ mi la wä raan duel gɔ̱r kä mɔ ba ji̱ ŋi̱eec dɔ̱ŋ mi ji̱n dɔktor ba ji̱ ŋi̱eec kɛ ɣöö dɔ̱ŋ derɛ raan derɛ jɛ rɛɛt i̱di. Dɔ̱ŋ bia jɛ tok kɛ te ci tɔ̱ naath. Kɛ can ɣöö ba jɛ ku rɔ luäk kɛ kɛn kɛ rɛɛt i̱di yɛn ɛ rɛɛt ni naath. Mi kini rɔɔdu pal piny ɛ gɔaa kɛ rɛɛt ni diɛn kɛn ta̱a̱ŋ ce̱tkɛ guiik kiɛ ta̱a̱ŋ ce̱tkɛ kuɔn tin la rɛt kɛ kɛn dɔktor. Mi kini rɔɔdu pal piny thi̱n ɛ gɔaa kini tekɛ ŋäc mi ro̱ŋ kɛ cuŋ pua̱nydiɛn. And then ci raan dee wä luäŋ kɛ rɛɛt ɛ gɔaa. Ɛnɔnɔ. Mi lot nɔ history ti ce̱tkɛ ti̱ti̱ bä go̱o̱r kɔn pä luaac piny mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö luäk kɛn kɔn ɛlɔ̱ŋ kä min bi ben. So mi ci jɔɔy ɛn ɣöö ken kɔn ti̱ti̱ liŋ ɛ gɔaa kɛ ken kɔn tekɛ ŋäc mi ro̱ŋ. Thilɛ mi wɛ luäŋ ni kɔn kɛ gua̱a̱th ɛ pem ɔ. Ɛn jɛn ɛ go̱o̱r ɛ dɔ̱ŋ ɛ dee lat kɔn. So cuanɛ kɛ bä liŋ kɛ liŋ kɔn ɛ kɛn ɛ wän ni kɛ history ni. Cɛ for example mi canɛ ruac kɛ history Ruth ɛlɔ̱ŋ la di̱t ni ɣöö banɛ identify kɛ Ruth kɛ kui̱ cuc kä riäŋ in tekɛ kɔn. Instead ɣöö dɔ̱ŋ banɛ jɛ, banɛ ta̱a̱k in bi coc bɛ cuuc kɛ jɛ i̱ banɛ jɛ guic ɛnɔnɔ. But rɛy lesson kä mi ŋi̱i̱c kɔn ɛmɛ cɛ yɛ go̱o̱r ɛn ɣöö dɔ̱ŋ banɛ jɛ personalized ɛn ɣöö dɔ̱ŋ cuɔ̱cɛ ci cuuc kɛ Ruth ɛ nyin cuɔ̱c in cuuc kɛ tämɛ. It need to show us as a church cuɔ̱c in bi cuuc kɛ kɔn. That is the significant kä history ti kuɛn kɔn kɛ ti̱ti̱. Mäni mi guic kɔn history ni tin bi kɔn wä thi̱n bä ɛn walɛ. Guɛy ni kɛ in a perspective of a church. Ɛnɔnɔ. Ɛ ci mɔ perspective of an individual that is suffering rɛy tekä mi te kɔn thi̱n ɛ. Guɛy ni jɛ rɛy yieekä, cuɔ̱c ni dee cuuc kɛ kɔn rɛy yieekä, those, this is the most important thing. Cuɔ̱c ni cuuc kɛ kɔn as long as te kɔn rɛy riɛŋ cɛ bi cuɔ̱ŋ. Cuɔ̱cdan rɛy riɛŋ bɛ ŋuɔ̱t thi̱n nɛ mäni mi ci ri̱ŋ canɛ däk piny kɛ ri̱ŋ. Ɛn jɛn mi ce̱tkɛ nɔmɔ. But ku Yiëë Kuɔth kɔn lɛ nyuɔ̱th ɣöö ɛ cäŋ cuc ri̱ŋ kiɛ cäŋ bi ri̱ŋ duɔth wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n, there is a chance kä ɣöö banɛ ŋot kɛ tëk bɔ. Ɛ cäŋ bä lɛ ŋot kɛ tëk rɛy riɛŋ ɛ cuc kɔn thi̱n ɛmɛ. So, memory text dan, mi kuɛn kɔn ɛ diɛ wä canɛ jek bä kɛ man kɛ Sunday. Ɛnɔnɔ. Memory text in ca kam kɔn tɛk kä Timothy, Timothy rɛwdɛ, warɛga ci Paul ɛ gɔ̱a̱r Timothy, cio̱kä 1, bäth in 7diɛn cɛ lar inɛ. For God has not given us a spirit of timidity. Ɛ jɛn ɛ ken Kuoth kɔn moc kɛ yiëë dualɛ, kɛ yiëë pucä. But of power and love and discipline. Duŋdɛ ɣöö cɛ kɔn moc kɛ yiëë mi moc kɔn kɛ lua̱ŋ, kä moc kɔn kɛ nhök, kä moc kɔn kɛ ɣöö dɔ̱ŋ dee raan rɔɔdɛ yiëë ni ti̱ti̱. Ɛn jɛn ni wa jɛn yiëë in ca kam kɔn nɔmɔ, kɛ dɔ̱ŋ kanɛ paraphrase gɔaa. So 2 Timothy chapter 2, chapter 1 rather, chapter 1 verse 7. Chapter 1 verse 7 cɛ lar inɛ kä thok Nuɔrɛ. Kɛ ɣöö ken Kuoth kɔn kam yiëë dualɛ. Kä duŋdɛ ɣöö ɛ yiëë bumä kɛnɛ nhök kɛ ruɔ̱ lɔaac. Kɛ ruɔ̱ lɔaac. Gɔaa. Ɛn jɛn gua̱a̱th dɔ̱ŋ banɛ ruac thi̱n nɔmɔ. Gɔaa. Kɔn ni walɛ ce̱tkɛ mi la ŋäc kɔn la ba kɔn bi luäk kɛ Monday. Monday, ɛŋu lätdɛ kɔn ɔ? Thi̱n do̱ Bible in te gua̱a̱mɛ kɛ Bible in te tekɛ kuën mi bäär ɛlɔ̱ŋ. Kä Daniel chapter 2, kiɛ the old book of Daniel, mi canɛ wee gueyni jɛ. Kä Daniel chapter 2, ca kɔn jiök i̱ King Nebuchadnezzar had a dream. Kuäär ɛ käp wi̱c muɔ̱ɔ̱n tɔ̱ŋ dee kɔn wi̱c cɔl ɛnɔnɔ kɛ jɛn gua̱a̱th ëëdan. Mëë ruac kɔn pan bä kɛ bok go̱kɛ, kɛ bok nyam in cɔal kɛ Esther. Ruac kɔn kɛ kuäär kɛɛl mi ruac wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛ jɛn gua̱a̱th ëëdan. So go̱o̱r ɣöö canɛ kɛ liŋ gua̱a̱th ti universal degrees, I mean, decrees. Ɛnɔnɔ. So wut in cɔal kɛ Nebuchadnezzar dee lar in jɛn ni ruac wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛ jɛn gua̱a̱th ëëdan. Nebuchadnezzar cɛ läk, cɛ läk kä. Läk cɛ läk kä mɔ, ɛ läk mi ciɛ jakä dual ɛlɔ̱ŋ. Cɛ nɛɛkɛ diaal tin tekɛ mi nɛn kɛ kɛn advisor ni kɛ mɛ ji̱ kɔlɔaŋ ni kɛn ji̱ kuth ni kɛ cɛ kɛn diaal cɔl cɛ kɛ jiök ni tekɛ läk mi cɛ läk kä kɛ cɛ cuc ɛlɔ̱ŋ go̱o̱r bia la̱tdɛ. Cakɛ jiök kuäär kuɛ la̱t nɛy den ba kulɛ luɔc ji̱. Cɛ wee ɣɛy. Läk ɛ cä läk kä cä pär wee. Duŋdɛ ɣöö go̱o̱r ɣöö bia lat kɛ ɣöö bä kul ŋa̱c ɣöö te yɛn kɛ luaŋ puc mi nɛn yɛn la̱a̱k kɛ jɛ. Mi ci yɛn bä luaŋ kɛ lätdɛ kä bia luɔcɛ yɛn diaal bä yɛ näk. Cɛ nɛy diaal cuɔ kuilɛ cɛ bɛc ɛlɔ̱ŋ. Long story short, ci kɛn diaal fail, ci thil ram ca jiök ɛn ɣöö thil ram mi dee mi yet kɛn ɛmɔ luäŋ kɛ lätni, ɛn Kuoth mi ci te rɛy nath. Ɛn jɛn la lät lat mi yet kɛn ɛmɔ. Ɛn jɛn ram mi la luäŋ ni kɛ ɣöö bɛ wä rɛy cärädu. Bɛ min ci nɛn, min ka nɛn ɛn nɛy ti kɔ̱ŋ bɛ luäŋ ɛ käm raar ɛ jɛn. Thil ram mi dɔ̱ŋ, thil Kuoth mi dɔ̱ŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱nɛ. Ca thuɔ̱ɔ̱ lar ɛ kɛn. Amäni mëë ci Daniel cɛ bɛ lar, cɛ kuäär, cɛ lat luɔt läkä. Cɛ lat läkä, cɛ läkä kɛ wäär kɛɛliw. Ɛ bi dee jiɛn wi̱i̱ kɔamdɛ kɛ ɣöö min wä Daniel kɛ mi latdɛ jɛ kuɛl wee kɛ mi tiimɛ jɛ. Ala wee cɛ wi̱cdɛ yic ɛlɔ̱ŋ. Kä dee ram mi ce̱tkɛ nɛmɛ. Läk mi ka̱n ce̱t kä ram mi dɔ̱ŋ. Mi la̱k ni yɛ kɛ wäär dee jɛ ŋa̱c i̱ di̱t. Amäni ɣöö kɛ ɣöö ca läk ca lat. Den cɛ cu ŋa̱c ben ni kä kɛl ɣöö ram ɛmɔnɛ min ci lat, mi ci lat ni ɛn läk puɔ̱nynɛ lo̱n ɣöö mëë luɔcnɛ bä bi ji̱ ka thuɔ̱k. But there was a problem. Kä jɛn chapter 2, King Nebuchadnezzar ci lɔcdɛ cɛ tɛɛth kɛ ɣöö ca lat läk. Kä ca luɔc jɛ. Ɛ cɛ nhɔk. Cuɛ min cɛ ya̱a̱c ni rɔɔdɛ ram mi wee latdɛ bä ka̱m, bä moc kɛ lua̱ŋ mi di̱t kä bä moc kɛ kuak ti gɔw. Cuɛ ka̱m Daniel kɛnɛ gaat mani. Cuɛ Daniel cuɛ ka̱m nhial rɛy kuäär kädɛ kä cuɛ gaat mani, gaat da̱ŋ diɔ̱k tëë jäl kɛ la mäthni Daniel bä. Cuɛ kɛ ka̱m nhial bä cuɛ kɛ moc kɛ gua̱th ti di̱t ɛlɔ̱ŋ rɛy kuäär kädɛ. Ala bä cikɛ take a part in this kingdom of Nebuchadnezzar. But there is a difference though. Min la riɛk jɛ mɛn. Ji̱n ɛ ɣöö ci ruac ciɛ liŋ kä ci tekɛ cuɔp luaac thi̱n does not mean ɛn ɣöö ci min ca lat i̱ ciɛ ŋäth. Okay? Let me make sense of this. If I do not make sense, help me out, okay? Ɛn ɣöö ci ruac i̱ ciɛ liŋ kä ci tekɛ cuɔp luaac does not mean ɛn ɣöö ji̱n i̱ ciɛ ŋäth. What does this mean? Sometimes dee ben rɛy nath dee ji̱ buɔ̱ny ni kɛ ciöt Gua̱n kɛ Gat kɛ Yiëë Kuɔth in gɔaa rɛy rɔ. That doesn't mean but you believe in Jesus. Ko your action kɛ tin ku Bible kɛ lɛ cɔl i̱ your fruits. Kɛ kɛn ti nyuɔth kɛ jɛ na kɛn in ɣöö ji̱ ram mi ci ŋa̱th kiɛ ji̱ ram mi kɛn i̱ ŋa̱th. Now, the action of King Nebuchadnezzar kä chapter 3 nyuuthɛ jɛ ɛn ɣöö ɛ ram mi cɛ tekɛ cuɔp lɔaac kɛ min ca lar duŋdɛ ɣöö kɛn jɛ ŋa̱th. Does that make any sense? Cɛ tekɛ cuɔp lɔaac kɛ min ca lar duŋdɛ ɣöö kɛn jɛ ŋa̱th. Thil ŋäth kä duɔ̱ɔ̱r ɛ defiance, ɛ lo̱k dukɛ jɛ. Sometimes cɔalkɛ jɛ i̱ lo̱k thukä. Ŋäci jɛ derɛ a thuɔ̱k, duŋdɛ ɣöö ciɛ go̱o̱rɛ ni ɣöö biɛ ŋäth derɛ a thuɔ̱k. This is a confusion by itself. Ca lat läk, cɛ ŋa̱c i̱ puc i̱ tekɛ Kuoth. Kɛ ɣöö mi ciɛ Kuoth i̱ puc, cɛ läk in te wi̱i̱dɛ cɛ i̱ dee nɛn. Ca lat min bi tuɔɔk ɛn Kuoth ɛmɛ, ɛn ɣöö min bi tuɔɔk jɛ mɛn. Kɛ ɣöö ca jiök i̱ kuäärä, cɛ bia ji̱n bia kuäärä rɛy läk kä mi ce̱tkɛ nɔmɔ. Kuäärä ti thi̱n ɛ puc bɛ jiɛɛn, ɛn jɛ nin ci läk kä. Bɛ bi jiɛɛn kuäärä mɔ bi ram mi dɔ̱ŋ i̱ ben juɔc raar kuäär kädu. Ram mi ci juɔc raar ba nyɔk kɛ juɔc raar ram mi dɔ̱ŋ kuäär kädɛ. Ram mi ci ram mɔ nyɔk kɛ juɔc raar ba nyɔk kɛ juɔc raar kuäär kädɛ. Ca latdɛ, ca latdɛ mäni ɣöö cɛ tekɛ gua̱a̱th mi dɔ̱ŋ. Kuäär in bi ben. Ɛ kuäär Kuɔth Nhial kärɔa. Min thil ram mi bi luäŋ kɛ juc wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱nɛ. Yɛn diaal yɛn nɛy ti rɔ kuäärikun diaal bikɛ thuɔ̱k. Cɛ liŋ cɛ cop lɔcdɛ ɛnɔnɔ. Cɛ ŋa̱c bä ɛ thuɔ̱k. Duundɛ ɣöö kenɛ jɛ ŋäth ɛn ɣöö dee raa thuɔ̱k. Maybe bɛ wi̱dun yic ɛn ɣöö I'm saying this. But yes, that is what happened. Kɛ ɣöö kä chapter 3, he did exactly what he believes. Chapter 3 ɛŋu cɛ wä la̱t thi̱n ɔ? Cɛ ruac in ca la̱t ɛ Kuoth ɛ wa cɛ defy. Cɛ go̱o̱ri bɛ nyuɔ̱th Kuoth kɛnɛ nɛy ni kɔ̱ŋ ti dee ŋäth ɛnɔnɔ ɛn ɣöö kuäär wut kä mi cɔal kɛ Nebuchadnezzar bɛ jiɛɛn kä jɛ. Kɛ kingdom of Babylon ɛ ba ɛ tɛn kɛ wec mi bi ɛ ben däk. Ko̱rɛ cär kä dee cɛ cup. Ce̱tkɛ mi walɛ mi ci Mɛrkɛ mi ci jiök ɛn ɣöö ɛn kuäärun ɛmɛ ɛn super power dun ɛmɛ yɛn ji̱ Mɛrkɛ mi tɛɛr ram mi bi ɛ bɛ juɔc thi̱n. Dee i̱ dɔl ɛ kɛn dee lar wee ciɛ thuɔ̱k. Kɛ ɣöö ŋäth kɛn mäc ko̱riɛn. Ŋäth kɛn technology mi di̱i̱t in ci wä thi̱n. Thil ram mi päärä kɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛ lar yɛ kɛn te kɛn kɛ alien technology. Technology mi thil kɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛ te kɔn thi̱n technology rol ɛ te kɔn. Kiɛ den ɛ technology worth money te kɔn. Ɛnɔnɔ ci kɛn ɛ ŋäth mäni King Nebuchadnezzar bä kɛn ɛ jɛ ŋäth. Cuɛ go̱o̱rɛ lat in cɛ nin ca lat ɛ Kuoth ɛ bɛ defy. Ɛn ɣöö bɛ lat ni something contrary kä min cɛ liŋ. Cɛ wä lat ni min gua̱c kɛ min cɛ liŋ. Min gua̱c kɛ jɛ ɣöö di wa puɔ̱nydɛ Nebuchadnezzar. Cuɛ king, cuɛ puɔ̱ny mi di̱i̱t mi cɛ ri kɛ puɔ̱ny cɛ lä kä cuɛ täth. Mɛ cɛ täth ɔ cɛ nɛy diaal te cɛ muɔc kɛ kɔmni. Mɛ ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n diaal kuan kɛ lar kɛ kɛ kingdom dɛ kingdom mi cɛ rɛth ɛlɔ̱ŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ jɛn gua̱a̱th ëëdan. Cɛ kɛn diaal cɔl. Cɛ kɛ jiök bia yiëk, bia puɔ̱ny ca täth bia yiëk pal. Min go̱o̱rɛ bɛ nyuɔ̱th naath ɛn ɣöö ɛn kacɛ ca laarɛ. Ɛn ɣöö bi kuäär Nebuchadnezzar bɛ jiɛɛn kɛ jɛ. Ɛn ɣöö bi Babylon bɛ dak kä ba däk ram dɔ̱ŋ bi kuäär ɛ ben. Wa go̱o̱r ni ɣöö bɛ nyuɔ̱th naath i̱ ɛ kac. Go̱o̱r ni ɣöö bɛ laar ɛn ɣöö kuäär yɔal kɛ Nebuchadnezzar bɛ te thi̱n mɛ cäŋ kɛl. Kä ɛn kingdom of Babylon thil ram mi bi ɛmɛ däk. La bo nɔmɔ cɛ go̱o̱r bɛ nyuɔ̱th naath ɛn ɣöö ɛn ji̱n go̱o̱r bi cop rɛy cäri naath nɔ. Ɛ naath ci bi jal kɛ ruac ɛ Babylon ba däk ɛ jɛ cup rɛy cäri naath thilɛ gua̱a̱m mi wee thi̱n. Ram mi gaak jɛ. Ro̱ŋɛ kɛ lia̱a̱, ɛ jɛn message in go̱o̱r bɛ ka̱m naath. Rɛy täth, ɛ täth mɛn puɔ̱ny, ɛ jɛn message mɔ go̱o̱r bɛ ka̱m naath. Ram mi gaak jɛ cɛ bi tuɔɔk inɔnɔ wa bɛ li̱w. Nebuchadnezzar ɛ wa cɛ tekɛ cät Lucifer mi tɔt mi tekɛ jɛ. Cät Lucifer mi tɔt in ca tekɛ jɛ, min ca nɛn kɛ jɛ ɛn tämɛ, ɛ ɣöö cɛ ruac Kuɔth lo̱k kɛ jɔc. Ruac in ca la̱t ɛ Kuoth cɛ lo̱k kɛ jɔc. Ci wä ni nyɛn kɛ wä nhiam wɛ puɔ̱ny täth kä wɛ nyɔk kɛ nyuth naath kɛn tin diaal ca la̱t kɛn diaal thilɛ kɛɛl mi bia thuɔ̱k. Amäni wi̱c muɔ̱ɔ̱ndan ca kɔn la̱th thi̱n. Mëë ca ben control ɛ gua̱n jiäkni. Gua̱n jiäkni täämɛ wɛɛkä mi com ɛ kɔn thilɛ mi cɔal i̱ good ɣɔaa mi bi ben. Thilɛ Kuoth mi a thi̱n. Kuoth puɔ̱nydɛ thil kɛ mi thiök ɣɔw mëë ci ca Kuoth bɛɛkɛ bendɛ. Kɛ ɣöö bɛɛkɛ bendɛ thilɛ mi bi ɛ däk bɛ te thi̱n ni nɔnɔ. Kä mi ci wi̱c muɔ̱ɔ̱n bɛ mi canɛ thia̱ŋ thi̱n bɛ dee kɔn wä gua̱th dee kɔn, dee kɔn lɛ wä kä Mars, dee kɔn lɛ wä kä other planet, dee kɔn wä cieŋ thi̱n. Thilɛ mi thil gua̱a̱m wä kɔn thi̱n, thilɛ Kuoth mi bi kɔn ben däk. Jɛn bä, he was also ambitious. Di̱t lɔcdɛ kɛ kuäär, cɛ ni kɛ ta̱a̱ kɛ tëë gua̱n jiäkni di̱t lɔcdɛ kɛ kuäär bä. Tekɛ self importance. Lap jiäk rɔ gɔaa ni jɛn ɛlɔ̱ŋ bä. Mi cɛ ni kɛ ta̱a̱ kɛ tëë gua̱n jiäkni. Tekɛ liak mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Mi cup jɛn kä ɣöö ɛ derɛ ruac Kuɔth Nhial ila cääk dee derɛ jɛ gak. Ɛ la bä gak ɛ kuäär Kuɔth Nhial ɛ jɔɔc ɛn täämɛ. Cɛ ni kɛ mëë ci ŋuec lal, cɛ ni kɛ mëë ci gua̱n jiäkni jɛ la̱t. Duŋdɛ wa tekɛ dääk mi tɔt kɛ gua̱n jiäkni kɛnɛ Nebuchadnezzar. Nebuchadnezzar cɛ rɔɔdɛ wä ri̱t kɛ jɔak. Cɛ rɔɔdɛ wä ri̱t i̱di kɛ ɣöö mëë ci tuɔɔk jɛ mɛn. Mëë cɛ nɛy diaal mëë cɛ kɛ cɔal gua̱a̱th kɛl ɛn ɣöö ba puɔ̱ny in cɛ tääth ba ben pal ɛ kɛn. Cɛ tekɛ nɛy ti ca pal pua̱ny ɛmɔ ca lo̱k ɛ kɛn. Ɛ yɔɔ ram mi kuën, ɛ jɛ wä kuën kä Daniel cio̱kä 2 kɛnɛ Daniel cio̱kä 3. Nyuakni jɛ kɛɛl a raan la wä kuën bi Bible bi kuën ci bi pek kɛ wä ca liŋ kɛ ca ciɛ liŋ lat kɛ jɛ. Moc rɔ kɛ Bible. Te ni kɛ jɛn connection mɔ kɛ Bible kɛɛl kuën Daniel cio̱kä 2 kɛ kuën Daniel cio̱kä 3. Bi ruac ti lat kɔn kɛ ti bi kulɛ liŋ thin. Mëë cɛ tuɔɔk kä cɛ puɔ̱ny cɛ täth kä cɛ nɛy diaal jiök kɛn ɣöö bia rɔ̱dun yuɔr piny bup kä bia puɔ̱ny ɛmɛ pal. Cuɛ tekɛ nɛy ti cuɔ ruac ɛmɔ lo̱k. Cɛ ruac Kuɔth lo̱k. Cɛ lɛ te nɛy ti la ji̱ Kuɔth dee ca ruacdɛ ben lo̱k kɛ kɛn. Jɛn cɛ ruac Kuɔth lo̱k. Cɛ rɔ guic ɛn ɣöö ro̱ŋ kɛ ɣöö derɛ li̱w kɛ ɣöö cɛ ruac Kuɔth lo̱k. But nɛy tin ca ruacdɛ lo̱k ro̱ŋ kɛ ɣöö derɛ li̱w. Now, ɛn analogy ni mɔ ŋu nyuthɛ ji̱ ɛn tämɛ? Nyuthɛ ji̱ ɣöö di̱t ni jɛn kɛ Kuoth Nhial. Kɛ ɣöö mi lo̱k ɛ ruac Kuɔth kä thil mi dee tuɔɔk kä jɛ. Duŋdu ram mi ci ruacdɛ lo̱k ro̱ŋ kɛ ɣöö dee duɔ̱ɔ̱r tuɔɔk kä jɛ. What does that mean? It mean di̱t ni jɛn ɛlɔ̱ŋ kä Kuoth. Kɛ ruac in kɛ position in ci rɔɔdɛ la̱th thi̱n ɛn tämɛ. Jɛn ci Kuoth ɛ jiök dee yɛ pal, but cɛ pal Kuɔth cɛ lo̱k kɛ jɛn i̱ cɛ pal kɛ ni puɔ̱ny in cɛ täth. Ɛn jɛn ɛ kɛn ka̱a̱th in naŋ gua̱n jiäkni kɔn thi̱n tɔ. Kɛ ɣöö dɔ̱ŋ banɛ kumɛ Kuɔth Nhial banɛ jɛ defy rɛy cäri kɔn kɛnɛ rɛy lätni kɔn. But mëë ci tuɔɔk yɛn ɛn mëë ca ruacdɛ ca lo̱k kɛ nɛy ti ce̱tkɛ ti tɔ̱. Cɛ go̱o̱rä kɛn bɛ kɛ lɛt di, cɛ go̱o̱rä bɛ kɛ yuɔr ma̱a̱c. But gua̱a̱th in ku kɔn lɛ cop thi̱n gua̱a̱mä kɛ ɣöö yɛn kuɛ kɛ threaten kɛ mac. Gua̱a̱mɛ ni ca kɔn jiök di ɛ mëë kui̱n kɔn kä bok Esther pan. Kɛ juɔk ɛ wäk bok Esther ɛ kui̱n kɔn thi̱n. Tekɛ gua̱th ti go̱o̱r dɔ̱ŋ dee kɔn naŋ thi̱n. Gua̱n jiäkni position ni tin lat in lät kɛ jɛ cɛ nin. Kɛ ɣöö dɔ̱ŋ go̱o̱r ɔ bɛ nɛ Kuɔth Nhial bɛ kɛ däk. Mëë cɛ lat mëë nan mëë wut cɛ wut i̱ cɔal i̱ Mordecai. Mëë cɛ promote kuäärkä. Ci Mordecai. Mëë cɛ wä go̱o̱r bɛ na wä punish kɛ jɛ kui̱ palkä. Sorry, Haman. Haman, mëë cɛ promote. Haman ci lɔcdɛ jiɛk kɛ wut mi cɔal i̱ Mordecai. Kɛ ɣöö ni Haman puɔ̱nydɛ ɛ jɛn ɛ go̱o̱r ɔ dee pal, but ka̱n ɛ pal. Cɛ go̱o̱r ɛ ba Mordecai kɛnɛ nɛɛkɛ diaal ba kɛ näk kɛ kui̱ kä ɣöö ken kɛn Haman, ken kɛn ɛ pal. Can yɛ nɛn tɛ cuɔ gɛraar cuɔ yuɔr piny rɛy ro̱o̱l kɛɛliw kɛ ɣöö ba nɛy ti lo̱k pal wut kä nɔmɔ ba näk kɛ kɛn. Worship ɛ käth kɛl nɔmɔ kɛ ɣöö ca la lar lɛŋ ti ti kuɛn kɔn kɛ kɛ ɣöö ba kɔn nyuɔ̱th tin bi ben kɛ ni̱n tin jɔak. Ɛn täämɛ canɛ ben jek kɛ history nɛmɛ dɔ̱ŋ ɛ nyɔk history Daniel kɛnɛ gaat mani. Kɛ ŋuɛ̈ni da̱ŋ diɔ̱k ti̱ti̱ ti ca lo̱k kɛ kɛn ba Kuoth pal min dee kɛ no̱o̱ŋ lia̱a̱k ɛn täämɛ. Ca gɛraar ca yuɔr piny wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw dɔ̱ŋ dee ca kɔn kingdom Babylon ni dee la rɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Te wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n rom. Gɛraar in ca yuɔr piny ɛŋu? Ca yuɔr piny kɛ kui̱ pal kɛn ɣöö ram mi ci puɔ̱ny in ca täth mi cɛ bɛ pal. Ro̱ŋɛ kɛ ɣöö ba yuɔr maac. Ci Mordecai kɛnɛ nɛɛkɛ dee li̱w mëë nan kɛ kui̱ palkä kɛ ɣöö ɛŋa mɔ ba pal ɔ? Ɛ Kuoth Nhial kiɛ min ca lar ɛ raan ba pal. Ɛn täämɛ bä kä jɛn gua̱a̱th ɛ kui̱n kɔn thi̱n ɛ nyɔk. Ɛ Kuoth Nhial ba pal ɔ kiɛ min ca lar ba pal kɛ ɣöö ŋäc kɔn luëë Kuɔth da̱ŋ wäl. Kɛ luëë ti nhiam kɛn kɛ te luëë kɛ ni kɔl kɛ pal kuth ni guäyni. Kɛ ɣöö ba pal ni Kuoth kärɔa min ci nhial cak kɛnɛ piny. Ɛn jɛn ca kam kɔn nɔmɔ. Ɛn jɛn ŋut mɔ tɛɛr gua̱n jiäkni ko̱r kɛ jɛ ni caŋ ni caŋ. Duŋni ciɛ ŋut mɔ kärɔa. Ɛn jɛn ni cum kua̱r wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n diaal bɛ na näk rɔɔdiɛn. Kɛ ɣöö tɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ li̱w mi ci news mi ci kɛ turn on la guic ni lia̱a̱, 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 lia̱a̱. Min tɛɛr kɛ kɛn you do not know. Ɛn jɛn ɣöö lo̱kɛ ni ɛ kɛl ci Kuoth Nhial a lar cu näk. Näk na ni rɔɔdiɛn ni caŋ. Kual mi di̱i̱t, any city mi ya set up. Biɛ ji̱ min dual kɛ na lɔŋ lɔŋ. Ɛ ɣöö ba duundu kual kɛ nhiam. That is the first thing in dɔŋ in dual kɛ na in every city. Ɛn ɣöö ba duundu ba kual. But ɛŋu jak na kä kual kɛ dee na lät. Ɛn ni ji̱n ni ci Kuoth Nhial a lar kɛ jɛ cu kual. Tëër kɛ ko̱r ɛ gua̱n jiäkni mɔ. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛ liɛw bä täämɛ wi̱cdɛ riet kä Sunday cɛ Sabbath ca lat ɛ Kuoth cɛ lo̱k. Why? Ɛŋu bum lɔŋɔ ɛn ɣöö bi na pal kɛ cäŋ kɛl ca lar ɛ Kuoth. Ɛn jɛ no̱o̱ ci Kuoth Nhial a lar ɛ do not, I mean, bia yik lɔ̱ŋ kɛ cäŋ lɔ̱ŋ. Bi wek kɛ mi kuɛɛri kɛ kɛn ŋut Kuɔth Nhial diaal kɔn thilɛ mi yar kɛ kɔn kɛn thilɛ mi jiäk thi̱n. Mi kualɛ dua̱cni kɔn thi̱n. But ɛn ɛ ɣöö ci Kuoth Nhial a lar kärɔa. Jak nɛy diaal kɛ ɣöö dɔ̱ŋ bi na rɔ̱diɛn näk kɛ kui̱diɛn. Worship, pal Kuɔth Nhial. This is where the problem is. Ɛ te mi canɛ jɛ liŋ kä history naŋ rɛw. Ɛn ɣöö mëë näk naath kɛ run tëë kɔn ɛ kui̱ palkä. Ɛ wa jɛn ɛ nyuuth jɛ kɔn bä ɛn ɣöö kɛ kɛn ni̱n tin jɔak tin bi ben. Mi tɛkɛ mi ba nɛ Kuoth Nhial cuc kɛ jɛ, kä ba nɛ Kuoth Nhial lath duel yieen kä, kä ba kɛ näk kɛ jɛ, ɛ kui̱ palkä. Ɛ kui̱ palkä. Kɛ ɣöö ba kɛ jiök bia pal ni mi ci raan ɛ larɛ, kiɛ bia pal ni min ci Kuoth Nhial ɛ lar. Kiɛ bia pal ni Kuoth Nhial kärɔa. Ni jɛn ni la bo riet dholi da̱ŋ diɔ̱k ti̱ti̱, kä col a dholi yɔ cäŋ ni mɔ guɛc kɛ kɛ nɛy ti di̱t ɛ bä. Ɛ riet, ɛ nyɛ riet in go̱o̱r kɛ ɣöö dee lat ɛ ji̱ ŋäthä kɛ kɛn ni̱n tin jɔak. Ko ben cɛ na threaten. Cɛ bul ma cɛ jakä pɛt ɛlɔ̱ŋ. Ala bä cɛ rep ni kɛ rep ni kɛ leth in ti. Ka de. Kaŋ ni mi wakä Kuoth. Bia run yuɔr piny bia min ca lar bia lat. Bia pal. Ca kɔn kulɛ thiec ŋot ken kɔn ruacdiɛn ni kuɛn. Gaari mi ca leth ma ca ku rep. Ɛŋu gaari ŋu cuŋ kɛ ŋu ca ku nhɔk ni jɛ kɛn dɔŋ dee kɛ lɛ pretend bɔ. Ko sometime deri duɔl lat kɛ ci lot ni jɛ. Ko nɔ mɔ nyɛ la lat kɔn bɔ. Deri jɛ lat compromise. Ɛŋu ci ran ku compromise ɔ. Ɛŋu deri ran go̱o̱r ni ɣöö dɔŋ deri cop dee ko deri li̱w kɛ mi thil lot mi yɛt kɛ nɔ mɔ. Mi ɣöö bi ran rɔɔdɛ gɔŋ. Dɔŋ deri cu lɛl cɛ yiɛn ni la waari ku bɔ. Dee cu fake nɔnɔ. Dee cu lɛl cɛ lɛl la waari ku cɛ tɛn la laarɛ. Deri wä pal guamɔ bä kä dee ŋot pal ni Kuoth du cɛ riɛk. Compromise. Ɛŋu ken gaadi jɛ lɛl kɛ ca pɛl kä mi ce̱tkɛ nɔmɔ. Dak ni pɛl in gaadi. Mi dee kɛ cop nɔ dee kɛ li̱w kɛ jɛ mɔ. Thilɛ cap mi dee cu cap kɛn mi dee kuäär cu mi dee kuäär kɛ nɛy ni kɔŋ cu guic ka pal la duŋdɛ cikɛ pal. Ɛŋu ci Kuoth ɛ go̱o̱r ɛn ɣöö dee kɔn cap tɔ̱tɔ̱ lɛl kɛ jɛ mɔ. The message. Cɛ dee cop gua̱th rɛ gua̱a̱mɛ mi ca lɛl kɛ lɛl pɛl kɛ nɔmɔ. Bi raan Kuɔth Nhial bɛ yiëk cuɔ̱ɔ̱ŋ ala raan Kuɔth Nhial. Without deception. Ɛ thil ciaŋ kac kä kɛ ciaŋ mi kua duɔ fake kɛ jɛ mi bi te thin. Gaari. Riet dee ca lat ɛ kɛn ɛ riet mi dee kɛ nuŋ lia̱a̱ right away. Ɛ cäŋ cikɛ pal bɔ. Ko ca kuäär ca defy ɛ kɛn. Ɛ kuäär ɛ lo̱k ɣöö ba defy. Ɛn kuäär ɛ ku Kuoth Nhial defy cɛ ɛ nhɔk bä ba defy. Kiɛ ɛn kuäär ɛ lo̱k ruac Kuɔth Nhial cɛ go̱o̱r ba ruacdɛ ba lo̱k kiɛ ba thok dɛ theu. Nɔmɔ kä raan thiw thok kua̱r kä raan näk ji̱ kä nɛy rɛ kɔn. Kuäär amä la kap ni tetdɛ nhial bi na li̱w. Kɛ kɛn kɛ jɛn gua̱a̱th ëëdan. But riet in ca lat kuäär mi bumbum mi ce̱tkɛ nɔmɔ kɛnɛ riet mi yi̱i̱ wi̱c nath. Kä Daniel cio̱kä 3. Bäth 17 kɛnɛ 18. Ɛ wa nyin go̱o̱r kɔ dee lat ɛ Christian ni diaal. Gua̱a̱th in ca mac ca thɔl ɛ gua̱n jiäkni. Kɛ thɔl in ca leth in ca rep ni kä ti nyin ŋuan. Ɛ wa cɛ ji̱ Kuɔth. Cɛ lɔcdiɛn dee jakä dual ɛ nyin kuan ni ruac kɛ jɛ kɔ kɛn Kuoth kɔn käm yiëë dual kɛ. Mi dee kɔn yɔk. Kɛ jɛ cɛ kɔn kam yiëë bumä kɛnɛ nhök. Kɛ wa jɛn spirit ni ca kam kɔn mɔ Kuɔth Nhial. Spirit mɔ dee kɔn nɛn. Mëëdan kä ram mi ce̱tkɛ Peter. Peter kɛ gua̱a̱th ëë ci Yecu wä jiök biɛ gak. Ya, cɛ dee mi tuɔɔk. But mëë ci duɔ̱ɔ̱r leth. La bä yäŋ ni nyam mi tɔt mi ci ɛ dee nyuth ni duɔ̱ɔ̱r mi ci dee ram kɛ ay bä rɔ yuɔr a thɔŋ mɔ la bä cɛ dual kɛ dual mi di̱i̱t. Cɛ ɛ nhɔk cɛ la gak kɛ Yecu ni kä dee nyin ŋuan. But Peter mi ci Yiëë Kuɔth ben pɛn rɛydɛ. Cuɛ wä cuɔ̱ŋ nhiam kua̱ri kä Sanhedrin. Mëë ca gok ca jiök ni thokdu jɛn ɛ ben tekä mi bia nyɔk kɛ lat ni kɛ kui̱ ram mi ce̱tkɛ nɛmɛ. Cɛ na jiök bi nɛy ku liŋ ni ruacdun kɛ bak liŋ ni ruac Kuɔth Nhial. La bä ci Peter cɛ buɔ̱m kɛ buɔ̱m kɛ ran mi nɛn. Ɛn jɛn Yiëë Kuɔth Nhial lɛ ci wä rɔy mëë ci wä rɛy gan naŋ diɔ̱k ti̱ti̱. Kuäär Nebukadnezar ciɛ ram mi la thiëw kɛ thokdɛ. Ɛ cäŋ ɛ ji̱n kuäär rɛwdɛ bä rɛy kuäär kä ca thokdɛ thɛw. Ca ɛ lät ruac ɛn kuɛ lɛ jiök na kuɛɛl mac kuɛɛl leth ri mel rɛp ɛ gɔaa den. But gaadi kä jɛn cio̱kä 3 bäth 17 kɛn 18 liɛŋni min ca lar ɛ kɛn. Bäth 17 kɛn bäth 18 ca lar nɛ kɛn. Cɛ wä kä mi Kuothda. Ɛ jɛ kä tuɔk kä bäth 16. Kä cu Shadrach kɛnɛ Meshach kɛ Abednego kuäär luɔc wä kɛ i̱, thilɛ mi bakɔ luɔc, thilɛ mi bakɔ luɔc ji̱, mi bakɔ gaŋ ni rɔ kɛ jɛn mac ɛmɛ lo̱r Nebukadnezar. Kä mi Kuothda mi lät nɛy ɛ ikä mi tɛɛkɛ luaŋ kɛ ɣöö bɛ kɔ kän, bɛ kɔ kän rɛy mac ɛmɛ. Kä bɛ kɔ kän tet kädu lo̱ kuäär. Mi ciɛ jɛn ɛnɔ Kä ŋäcni jɛ bä lɔ kuäär ɛn ɣöö kɔn cakɔ kuthku bi lätikä. Kä ci nɛy puɔ̱ny dääpä mi ci cuŋ ci nɛy bä pal. Ɛ jɛn ruac ɛn ɛmɔ. Ruac cɛ kɛc gaarɛ cikɛ kɛc. Ɛ jɛn kɛc Christian kä ɛn ɛmɔ thuɔ̱ɔ̱dɛ thilɛ kɛc mi dɔ̱ŋ. Mi ci Christian ɛ ŋuɔk ji̱ ɛ thiak ɛn ɣöö ɛn ɛmɔ ni canɛ bä la̱t. Cɛ go̱ri bilɛ bi ciöt Jesus la lam ɛ ɣöö canɛ mɔ te Kuoth thi̱n, okay? Thilɛ mi dɔ̱ŋ mi go̱ri, ɛ jɛn kɛc puɔ̱nydɛ nɛ mi canɛ nɛn ɛ gua̱a̱m. Ca ŋuɔk kuäärä kɛnɛ cɛk ɛn ɣöö Kuoth in lät nɛy ɛ kä mi cɛ nɛy bä kän lɔ kuäär duŋni ɣöö jɛ cup lɔcdu lɔ kuäär ɛn ɣöö kuth ci nɛy kɛ bä pal cɛ thuɔ̱k. Ca ŋuɔk ɛ kɛn. Ɛn kɛ nɛy ti ca lar ɛn ɣöö tekɛn kɛ yiëë bum ma ci mɔ yiëë dualkɛ. Ɛn jɛn yiëë mɛ go̱o̱rkɛ dɔ̱ŋ bi cop lɔc Christian ni mɔ bi cop lɔcdan ɛ gɔaa. Ɛn ɣöö ba yi ŋuɔk gua̱n jiäkni kɛnɛ la̱t kɛ jɔc ɛn ɣöö it doesn't matter what you do. Ko kɛl ɛn dɔ̱ŋ go̱o̱r dee cop kɔn cɛ jɛny ŋɛ ruac ɛn dämɛ gua̱a̱mɔ. Kɛl ɛn go̱o̱r dee cop kɔn cɛ mɛnɛ. Gua̱n jiäkni pɛlɛ kɔn kɛ ti gɔw. Kɛ ti puath puath. Kɛ liak kɛ nyin kuäär kɛ ti gɔw. Ɛŋut kɛnɛ riɛkdɛ min di̱i̱t kɛnɛ jɛn ɛ yuɔr kɔn. Canɛ jɛ jek ɛ gaari ti̱ti̱ kɛ gaari ca la̱th kuäär kä ca kɛ la̱th kä kingdom. They had more to lose. They had a lot to lose. Kɛ ram mi ca ka̱m ruic kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛ mi kuan lar dɔ̱ŋ i̱ mi ji̱n senator kä United States in tämɛ. Ci ri kɛ senator wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw because any country will welcome you kɛ yal ŋu, kɛ mi yal red carpet. Ɛ jɛn position ti gaarɛ thi̱n nɔmɔ. Kä province ni diaal ti kä under Babylon. Kä kua̱r ti di̱t ɛlɔ̱ŋ ca kɛ la̱th kä position mi di̱i̱t. But they were willing to let go of those position. Kɛ ɣöö ci kɛn kamdiɛn kɛ kuothdiɛn bi yar. Kɛ ɣöö cikɛ ŋuɔ̱t kuɔthdiɛn bi töl. Mi lot ni ɣöö ɛ cäŋ ni ca kɛ la̱th kä position mi di̱i̱t ɛ gua̱n jiäkni rɛy kingdom kädɛ. Ŋot kɛn their loyalty. Tɛkɛ Kuoth Nhial kärɔa. Kɛn kɛn wä gui̱n ɣöö ci Kuoth Nhial ci nɛy jakä pɛckɛ. Ci wä buɔ̱m ni kɛn bum rɛy cuknikiɛn kɛ ŋäc kɛn ŋäc cäŋ ni ɛn kuäärɛ ca kɛ la̱th thi̱n mi kɛn Kuoth Nhial ala cikɛ dee cop thi̱n. Mäni ɛ gua̱n jiäkni gua̱a̱th te kɔn thi̱n ɛ rɛy system kä mɛ te kɔn thi̱n ɛ. Bɛ kɔn la̱th kä position mɛ it is gonna be very difficult for us to decide whether banɛ liŋ ni ruac Kuɔth kɛ canɛ bi liŋ ni ruac Kuɔth. The position of influence. Ca wä gaarɛ guamɛ kin kɛn ɛ fake. Ko ca lar ɛn ɣöö ca wä läät mi ŋa̱thkɛ kɛ mi tɔt. Ro̱ŋɛ kɛ ɣöö dee ŋa̱thkɛ mi di̱i̱t bä. Mi lo̱n rɛy ɣɔni kɔn ti nyuɔ̱n nyuɔ̱n ti la kui̱r kɔn kɛ on daily basis. Mi ci Kuoth kɔn ŋäth rɛydiɛn. Ci Kuoth kɔn dee ŋäth bä kɛ ti di̱t ti a ben. A Kuoth Nhial puɔth kɔn, but ŋa̱th ni jɛn ɣöö history ti ti ni nyuɔth kɔn min bi ben kɛ ni̱n tin jɔk. Canɛ cuɔ̱ŋ kɛ cuɔ̱ŋ ji̱ cuɔ̱ŋ kɛ ga̱a̱di mɛ nhiam Kuɔthdiɛn. Kuoth Nhial puɔth kɔn. Canɛ pal. Ɛ jɛn Kuoth mi rɛl gɔɔydɛ rɔ gua̱di̱n. Ɛŋu mi dee nɛy ɛ lar ɔ? Kɛ kui̱ gɔɔyni diaal tin ci lat gua̱di̱n. Päl nɛy rɔ, päl kɛ rɔ piny gua̱di̱n cokni ku ce̱tkɛ ta̱a̱ la tekɛ jiath. Min ca pieth muun gua̱di̱n. La taar ni ji̱th kɛ nhial ni ciaŋ gua̱di̱n kɛ biɛ moc kɛ nhial kɛ biɛ moc kɛ cäŋ. Kä bi tekɛ pi̱u ti bi cop cokni kɛ. Thilɛ gua̱a̱ mi wee thi̱n mi wee wuur kɛ kui̱ kä bɛ rɔɔdɛ wä go̱o̱r cäŋ, bɛ rɔɔdɛ wä go̱o̱r nhial kɛ bɛ rɔɔdɛ wä go̱o̱r pi̱u gua̱di̱n cakɔ cop nhiamdu. Ɛn ɣöö ɛ kɔ päl kɛ rɔ piny nhiamdu gua̱di̱n ce̱tkɛ ta̱a̱ la tekɛ jɛn. Kɔ gua̱di̱n bi nɛy mi̱eth kɛ ruaacni ku ji̱n. Kä bi cäŋ cuŋni gua̱dun bi ɛ jakä lɛp kä kɔ. Kɛ ɣöö kɔn ti thil cuŋni ti gua̱di̱n kä thil buɔ̱m mi nɛy jakä bum. Cini kɛ jiath mi ci pieth kɛ kɛ yiër. Kɛ gua̱di̱n ŋäcnɛ yɛn ɣöö mi duŋ thil ji̱n rɔl nɛy. But kɛ ji̱ kua̱ra mi cakɛ rɔ thieŋ kä ji̱ bi ji̱th kɔ a tɔ̱ɔ̱c kɛ mäc kɛ tɔt ni cäŋ. Gua̱di̱n bo̱o̱th kɔ rɛy ruaacni ti ti. Ɛn ɣöö gua̱di̱n cäŋ bi riɛk in di̱t ni jɛn ben ɔ. Ɛn ɣöö bi nɛy luäk bi nɛy jakä cuŋ nɛy jɛ bum. Pieth nɛy gua̱di̱n rɛy ruaacni ku. Nɛy diaal ɛ liŋ ruaacni ku gua̱di̱n go̱o̱rɛ jɛ ɛn ɣöö history ti gua̱di̱n ni kɛ ca kuɛn. Lam nyin riɛkni pa̱nynikiɛn. Ɛ kɛ kuɛn kɛ kɛn kɛ kui̱ kä ɣöö rɛy yieekä kɛ min bi ben kɛ gua̱a̱th ɛ ben mɛ gua̱a̱ra. Ɛ ji̱ tiɛt kɛ kɛn ɛ kɔ ca mit, ɛ kɔ ca mɛt kɛ nyin ɣɔaa ti riaw riaw ti ti. Gua̱di̱n ɛ ji̱ ti ni ji̱ nhiam rɛy cäri kɔ. Kɔ bakɔ jɛ ŋa̱c ɛn ɣöö gua̱di̱n thil ri̱ŋ luɔt ti ni ma̱a̱ra kɛ luɔt kɛ ji̱. Ba ŋɔaa diaal thiec ɛ gɔɔy kɛ ciötdu kɛ ciöt Gatdu mi la kuäärä. Amen.